Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji amalawi nonse pena kulikonse kumene muli lero pa 5 of March 2025 bwalo ili la The Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Ndifuna ndikupatseni moni amalawi kuna kulikonse kumene muli mzigawo zathu zonse, chigawo cha kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumawa, komanso chigawo cha kumwera. Zigawo zimenezi ndi zimene zikuonetsa kuna kuti zikupanga Malawi kukhala wothekera. Zigawo zake ndi zimenezizi. Chifukwa chake mawa walero ndafuna kunati ndikupatseni moni. Pa uthenga umene lero ndikufuna ndikuyankhuleni okondedwa omvera amalawi pa chiphunzitso chathu kuthandizira kunati anthu tikhale ndi maganizo abwino, critical thinking. Ndatchula mutu wanga wa lero kunena kuti tilankhule molikonda dziko la Malawi osati kugawanisa amalawi. Potaya zakale by RC Mphepo. Tikulimbikisa zimenezisi nthawi zambiri. Koma wena chifukwa chani tikuwalimbikira mawawa, ena akuonabe kunati ntchito imene tikugwira si ntchito yabwino, koma anthu akutikondabe kuti tiye tigwireni ntchitoyi. Malawi akufunikira mtendere. Malawi ali ndi anthu achikulire amene zinthu zitati zivute ndi mmene ena fe timalimbikitsira zikuoneka kunati zinthu sizingayende, koma akuluakulu akulimbikisa mtendere mdziko lino la Malawi. Ndiyankhule mawu awa amene acheya anayankhulapo. Ndimanena kuti tisamayiwale zakale, pena tizithanso kubwerera mbuyo ndi kugwiritsa ntchito mawu a munthu wamkulu. Pandale palibe udani otheratu. Acheya ndithu adatiyankhula mawu amene wawa amaoneka ngati ndi mawu opanda pake. Ndiye ndikufuna ndikubwezeni mbuyo pang'ono amalawi. Mawu amene amayankhula acheya dziko lonse la Malawi lidamva. Mawuwa amati chani? Adasimikizira mtundu wonse wa Malawi titachoka mu ulamuliro wa Malawi Congress Party kunena kuti Malawi Congress Party izalowa somboma. Ndipo Malawi Congress Party ikazalowa mboma ndizapangidwe zanti. Ndipo Malawi Congress Party sangapange nayo mgwirizano. Ife a Malawi tinaona mu 2009 Dr. Bakiri Munuzi atapanga alliance ndi Malawi Congress Party. Ndipo atapanga alliance ndi Malawi Congress Party, chimene chidachitika ndi chani? Adafotokoza poyera kunena kuti palibe udani in politics. Udani wa mu politics umakhala nthawi yokhayo ya campaign. Ndimafuna ndibwerekere mawu amenewo, si mawu olakwika yayi. Muli phunziro lina limene tikufuna titengemo. Phunziro ndilonena kuti panopa tapanga maudani ochuluka kwambiri ife akumwera, ife akummawa. Tapanga maudani ochuluka kwambiri ndi Democratic Progressive Party. A Democratic Progressive Party apanga udani ochuluka kwambiri ndi UTM. A Democratic Progressive Party apanga udani ochuluka kwambiri ndi UDF. Koma mukati muyang'ane mawawa nimabwereza. Mukati muyang'ane amene timakhala ndi mikwiyo koposa ndife ma members otsatira, osati atsogoleri, koma ife ma members otsatira. Tikakhala masamba anchezowa ndikumayang'ana ma conversation uyotha kuyamba 6 o'clock mpaka na 10, 11 to 12, koma anthu akungosinthana zichewa. Kusinthana zichewa ndikumadera nkhawa kunati where is democracy imene Dr. Bakiri Munuzi adafuna kuti anthu tikhale nayo. Yes, zolakwika zitha kukhalapo, koma pofuna kukonza zolakwika tiziona zolakwika zachipani icho tisiya zathu zimene ife tinali nazo. Ndiye wina akabwerana kuti tizike pambalambanda zimene zichazo kuti tizike pambalambanda, muzamona ngati munthuyo si ofunikira, munthuyo si wa UDF, munthuyo si wa DPP, munthuyo si wa UTM. Chifukwa chani? Ma members tasankha kumugawa Malawiyu kunena kuti amalawi azisatira zimene tikunenazo kuti awa ndi oyipa. Generally in politics everybody has to know politics is a dirty game. Mawu amene amabwera nati politics is a dirty game sanangobwera. Mawu amene wawa sanangobwera. Ayi.
mawuwa anabwera chifukwa inati akuluakuluwo adaona kuti ndale nthawi zina okhaokha atha kutukwanizana, okhaokha atha kunyozana, koma kumapeto kwake amabwereranso. Ena kuphana kumene koma kumapeto kwake amabwereranso pa ground ndikuyambanso kugwira ntchito limodzi. Nchifukwa chake ife osatira zipani takangalika kwambiri kuzuzula atupere muluzi. Atupere muluzi ukuoneka kunena kuti iweyo ukupita ku Malawi Congress Party mwakuti so what ife kuwapanga chisankho akupita kumene kuchako pali ubwino umene auona kumene kuku, koma ife tingochenjeza kuwachenjeza atupere muluzi kuna kuti okay this is ABCD imene Malawi Congress Party yakhala kuchita nziko muno. Pambali pamenepo patadusa zaka 26 ili kunja kwa boma nimaoneka kuti yasintha kumapita kwa moto kumangoche kumakapepesa ndikumana ati MCP ndiyo sogozedwa ndi mbusa, MCP ndi ina iyi ndiyo sintha ya democracy. Mwaona zimene zachitika within 4 years yatibwezetsaso maganizo komwe kuja nde ingwathandizana right on abo atupere muluzi kunati guys this is the way to go. Atsogoleri athu tiuzeni mutiunikire full stop. Panopa woipa woposa amene tingamamona is Malawi Congress Party, not DPP. Woipa woposa is not UTM, it is Malawi Congress Party. And cholinga chathu khumbo lathu panopa wina afune asafune ndikungochosapo Malawi Congress Party izipita tuone zina. Mwina muthakumana abwa kunati azimene zizi mukuzikamba chifukwa chani. Tikukamba izizi nthawi ino ya mmawa chifukwa chonena kuti even ma demonstrators amene dzulo amayenera kukapanga zionisero mulilongwe athiridwa usi okhesa misozi amene amathira zimene ziwani ndani. Anyamata onena kuti si MDF, anyamata onena kuti si apolisi, koma zinthuzi zikutani zikukambidwa. So mupeza kunena kuti tikamalongosola zimenezi anthu tikulimbana ndi anthu ena amene tokha tinafika pajaponena kuti iyayi awawa ndiosalakwika tinaliolakwika ndife. Thank you. Tikukamba zimenezi ndicho linga chofuna kupitiriza kuphunzisana. Cholinga chofuna kupitiriza kuphunzisana. Ifangati tikufuna kuti zisankho ziyende bwino. Choyambirira mitu yathu ikayambe kuyenda bwino. Mitu yathu ngati siyamba kuyenda bwino, zisankho siziyenda bwino. Chifukwa ife ndamene tikugawa vote ya atupereyo, ife ndamene tikugawa vote ya DPP yo, ife ndamene tikugawa vote ya UTM yo, ife ndamene tikugawa vote ya Ford. Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa ngati kuli chipani chimeneno anthu ake they are well civilized. Sorry to say that. Komano toka atsogoleri mukamvesera audio iyi mugwirizana nane kotheratu it is a Ford. Sinapezepo wa Ford akupanga castigate wa DPP, kapena kupanga castigate wa UDF, kupanga castigate wa UTM. Angoyenda pa ground ndikumangwauza amalawi zimene zili zoyenerazo. Then ndikulimbikitsa kunena kuti ndale zitikazitenga chonchi kapena maforamu mutikamayankhulana moterimu ndikuona ngati sizikupereka ulemu. Okay, ndidapanga chisankho chofuna kuziwisa osati kukusankhirani mtsogoleri koma kukudziwisani kuti atsogoleri ndi ndani, and that is why ndimapanga mention zina la atupere muzi. Inu ngati mukuona kuti atupere muzi si mtsogoleri wabwino kumbali yanu chifukwa munapanga chiganizo, munapanga chisankho, musabwere pano mudzina la activism ndikukathana ndi Richard Mphepo. That is wrong. Kama jambula ma video yanu kamu matani ndikumakalimbana ndi anzanu anthu amakudziwa niso njira zosiyana. And one of the thing imene yaononga kwambiri activism pa Malawi pano ndi activism yofuna kunati ine ndikhalepo yambirira ndi imene yaononga ndi anthu tili ma style osiyana amene tingaperekere mauthenga. Please stop castigating your friends on activism mcholinga chonati mupange maina mulipo. I don't want to mention names. Mumaona kunati ndikalimbana ndi uyu tichule maina kapena amva yekha koma akunena zakuti imene ndeni njira yabwino. Ineyo what I'm trying to show you Malawians chimene ndikuthandauza kapena no kufuna kukuonetserani ineyo amalawi ndikukuonetserani utsogoleri. Utsogoleri ndi uti utsogoleriwo alumikizane apange chinthu chimodzi chimene chithandize amalawi osati kuthandiza zipani zathu, kuthandiza ifeyo moyo wathu. After all timapanga promote mbava kuzika mboma chifukwa cha mmene ife timayankhulira. And that is why ndimakuuza ndikuona kuti atupere is a leader. Atupere ni mtsogoleri chifukwa chani utsogoleriwo wauonetsa ali kunja kwa boma
utsogoleri wauonetsa akuthandizira boma. So ndikapanga zimenezo mukubwera ndi mauthenga anu, wina wake akuyankhulira UDF, wina wake akuyankhulira DPP, mwina sitikuamvesa musazayankhulenso, mupereka confusion. Why can't you just choose nanunso mukhale ma activist? Chifukwa ntati ndikuwuzeni kuchokera 2019 kufika mu 2020 timaona ma activist ochepa, tinalipo ochepa kwambiri. Koma kuchokera mu 2021 kufika 2024 2025 kwatuluka ma comrades. So ma comrades iwa akuyankhula almost daily, they are the daily speakers. Komano utenga umene tikutenga kuwapasa amala ndi utani, castigating each other. Wa UDF anyoze wa DPP, wa DPP anyoze wa UDF, wa UTM anyoze wa DPP, wa DPP anyoze wa UTM. Koma anthu tonsefe tili kuti tili kunja kwa boma, tikuzitchula kuti ndife achani a opposition. It's quite unfortunate. Ndi malingalira kunati kodi ganizo ilimene right honorable Dr. Bakili Muluzi anali naye pobweresa matipate nziko muno, nkhani yake inali imeneyi. And that is why ndikumapempha pafupi kuti acheya anayenera ayankhule ku mtundu wa Malawi, acheya ayankhule ku chipani cha UDF ndi ma members onse a UDF kunati cholinga chawo popanga United Democratic Front ndi chani, is to liberate Malawians. DPP nanunso potuluka kuja ndikubweresa Democratic Progressive Party, cholinga chanu ndi chani, ndikupitiriza zintchito zimene munazisiya ku UDF kuti zitukuko zipitilirebe. Okay? UTM United Transformation Movement amene simunaloweso mboma mudakali kunja kumapano mwakangalika ndi kukangana, zolinga zanu azitsogolera tatulukani mupereke masomphenya kwa Malawi kuti muchose mchitidwe wotukwanizana tokha chifukwa chonati ine wa UDF awa ndi a DPP. Ndiye tikumakhala ni maululu amene maululuwo enu akenso amadziwa koma amatha kuona kuti no ululu olo ndikugwiritsa ntchito choka apa kupita apa, koma ife chimene tungofuna tipange njonati tisinthe ziko muno. What we are fighting for is a change. Amalawi chimene tikulimbana nacho nziko muno is to fight for a change. Nchifukwa chake ni makhala omasuka kutchulanso zina Ronald Right Honorable Dr. Ben Longwe ayenda mene ayendera muja Malawi mukudziwa zosafunanso kufotokoza. Koma kwa munthu wanzeru pamene tafika apa sitingamanene kuti alongwe mwakuti inyo tamvani uthenga umene Charles Ben Longwe akukuuzani. Ndi wabwinonso wabwino, uli kuthekera kosintha zinthu ulibe kuthekera zimene zonse zimene ziyang'ana. Komano anthu fe timasankha focusing za past ya munthu. Yes, tikuyenera tiyang'ane za past ya munthu, koma this time around zimene akuyankhulazo akuyankhula chifukwa chiyani? Ndimawathokoza Ben Longwe chifukwa anabwera kupepesa akuchokera ku HRDC kumayambiriro komwe ndikuona mmene dziko li pamene aliyika nkuyamba kugwira ntchito ku HRA. Achoka kumene kucha abwera ku restorative chan justice uku, human rights restorative justice, apanga zimene zija ndikubwerako nkhani zonse zambirati muziyang'ane mpaka na lero lino tikufunabe justice ipangidwe restore makoti mwathu. Kumene bambo Alexis Kamangira akukamba nyasi zimene zili ku makoti, nyasi zimene zili ku ACP, nyasi zimene zili na ministerial position, nyasi zimene zikupezeka pa leadership mziko muno. Tikufunabe zimene za akambe kuti tikonze, we should bring sanity mziko mwathu muno. So ngati abwerera ndikuona kuti no, mene ndinali nanu limodzi pamene sini makusutsani zinthu zinali bwino simafuna kundimanga, koma pano pamene ndabwera kukuuzani chilungamo mundipeza ndipo anapereka tanthauzo la dictatorship. Zimene tinayenera timvesese kuti akuyankhula izi chifukwa chani. Sikufuna kusokonezani mitu, ngati Malawi mitu yathu idasokonekera kale, chimene chinatisokoneza ndi zolandira tivomereze zimenezo. Chifukwa chakelera kwa iwa akutipangisa kunati tizionanso ma activist ngati anthu amene no akuyankhula ifata alandira kanthu. Koma tikufunsa kuchokera 2019 kufika lero chimene tinalandirapo ndi chani? Apart from iniyo Amalawi kumatipasa tinali kwakuti tinakalandira zakuti, tinali kwakuti tinakalandira zakuti. Ndi zinthu zomvesa chisoni kunati tikukanika kukhala ndi tanthauzo limene Dr. Bakili Muluzi amafuna kuti Amalawi tikhale. Ndiye tikufuna tizilipangisa tanthauzo limene licha lioneke ngati loonongeka anabweretsa nkhondo mziko muno. Zikwanje ndinanena ine pano sizidayambe ndi chipani cha DPP. Zikwanje sidayambe zipani zonse zimene zikubwera mziko munomo ndi za zikwanje. Chifukwa chani? Tinatayirira ndikumaona ngati mchitidwewo ndi mchitidwe wabwino.
ndinakupasa ndipo ni chisanzo kuti even ku UDF nthawi imene idawina chisankho UDF phungu wake sinimutchula pano kwathu kubalaka anyamata ameneno amaoneka ndi azitho kumaika malodi broko pa ulongwe kumatani siku imene adawina phungu wawo anyamata amene adachita ngozi atalandira ndalama za kampeni amatana amatenga zikwanje lodi broko migolo ni makasu nditinganene kuti zimezi zidayamba ndi DPP is a continuation pa khalidwe limene talephera atsogoleri kulizuzula khalidwelo tikuyenera tilizuzule and that is why tikukuzani kunati gulu lina lachina dala kadula gulu lachina munu wa munchesi dzulo anavekedwa mauniform a MDF mauniform aku Malawi police ndi anthu amene ananyamula zikwanje mtawuni mucha polisi ikuyang'anira kakhalidwe kamene katikukazala ine ndimangofuna kuyima pa chilungamo ndiye tikanena zimene zozo timafotokozera kwa atsogoleri right honorable Atupele Muzi mukuziona izi ino a Professor Peter Mutharika mukuziona izi ino a UTM mukuziona izi anyamatano akazakula mphamvu kunati tiye ntibwezere mapeto ake ni nkhondo imene mukufuna kuti mubwerese mdziko muno tikayang'ana nkhondo kuti nkhondo imachokera pati anzathu aku Rwanda kuti kukhale Rwanda genocide chidachitika ndi chani mupeza kuti nkhani itu idachoka pa ma social media nkhani inachoka ma radio station itangotuluka Rwandan genocide idachitika lero mukaona kutukwanizana kwa UDF ndi DPP it's a genocide imene ikuoneka unati people they are creating and tupanga create anga imene sitikuziwa kumene ikuchokera yete atsogoleri athu ngabwinobwino titokoze chifukwa cha mkumano wa amalitiri kunkhata zimene zizi timazikumbukira chaka ndi chaka kukumbukira ma freedom fighters tikamane ati ma freedom fighter amayenera kufa ndithu ma freedom fighter amayenera aphedwe ndithu amene onde ni ma freedom fighters komano tikaliyang'ana dziko lathuli timafuna tikhale ma freedom fighter amene angakhale chikwanje sitingalole kuti chitikhape kumangidwa kumene ndife anthu amantha koma timati ndife ma freedom fighter yes let us be the freedom fighters komano freedom fighter wathu tikamaonjezera boza freedom fighter wathu tikamaonjezera kukangana ndi anzathu freedom fighter wathu tikamafuna kukangana ndi anzathu ndikumati umene ndi freedom fighter umene usi freedom fighter mawa walero ndifuna ndikuwuzeni zimenezo tikamayankhula ma comrades tonse amene tikuzitchula lero kuti ndife ma comrades kati mayankhula deire kati matani ena atu ndi aziwisi ena ndi maprofeti akungotiuza zimene zikuyenera kuchitika kusogoloku amayankhula deire ine ndimasankha nditolere information ndikuuze ndikamaitolera ndimaitolera kuti ndimaitolera mmadera mmene timayendayenda ndimatolera zimene anthu mukuyankhula ndimatolera zimene amafoni anthu kulandira kunati ena akuzuzula izi ena akulimbikisa izi posachedwa pa ndi madana ndi mchitidwe wa ziwawa nditayankhula zosusana ndi ziwawa anthu ambiri oneka kuti ma freedom fighters anazuzula ine kuti ndikulakwitsa za mchitidwe wa ziwawa koma kumapeto kwake chimene chabwera ndichanise chaos in our nation chaos ndi zinthu zovuta kwambiri ndeti mafuna tinene kuti amalitiri amatchulidwa aja amene mwambo wake wachitika pa siku la birthday yanga aja amalitiri amene ajawo adafera ziko lino pofuna kutiwombola kwa atsamunda amene nkhanza zawo zidankisa lero anthu amene anapita kumwambo wa amalitiri aja nkhanza zawo zikuposa za atsamunda ndiye tikunena kunati right honorable Atupele Muzi mukuziona izi zikuchitikazi tazapangani chothekera chokoma to liberate Malawi as the vision of your father ndikatero iwe ndiye ndiwokondera no sindisiya I cannot stop that ndipepeseso mwina kwa anthu amene mumaganizira kuti ma VN anga azituluka daily pakana mawu achite kuonongeka pepani ndimakhala ndi nthawi yonati ndituluse ma VN apite ku dziko ndikapitulusa VN pakapita masiku sizikutanthauza kunati pamene popo ndio ndikuyang'ana chinthu china kapena ndikuyang'ana thandizo no ndili ni nthawi yotulusa ma VN chifukwa ndikafuna kutulusa ma VN daily ndi akhala wotukwaniza nawa chifukwa amene ndi a daily ndi otheka koma VN yopita ku dziko inati anthu aphunzirepo anthu atengerepo phunziro amve ulangizi VN imene ikwenera itenge masiku kuti iphikike nkhani ya HBiru nkhani ya HBiru okondedwa amayi ndi abambo ndi nkhani imene ikupangidwa promote ndi zipaniso zosusa izizi ndiye tisabisirane tisabisale
mumbatata sana ukuoneka. Nkhani ya echibiru ndikupatsani chisanzo nziko muno ikungopangisa kuna kuti wina wake akondedwe monga mmene inaili 2014 chimene chidapangisa Professor Arthur Peter Mutharika kunati atenge moralo awine angakhale nafe timanena kuti ayi profesa sana wine anangoberanso mavoti kumbera Joyce Banda bodza la mkunkhuniza limene tidawadzaza amalawi. Koma tiziwe izi kaya ndi a Times tawapasa ndalama kunati alimbikise nkhani ya echibiru, kaya mukuti kuli ena atenga ndalama kuti azigula azimayi, ine zisizi kundikhuza ndingofuna ndilangize apa. Kaya mukuti mukupempha azipani zina kunati alimbikise nkhani ya echibiru. Echibiru ni nkhani ya bwino, ndifuna mumvetsetsa mawu. Nkhani ya echibiru zaka zimene mutakwenera kuyimira usogoleri ndi zaka zimene akwenera kuti achoke pa mpando asakhaleso usogoleri ni nkhani ya bwino kopya. Koma tabwera nayo pa uchitsiru ifata panga target munthu tachedwa nayo. Chifukwa chochedwa nayo sikwenera itichedwetse, tikwenera tiyezeke kaye tipite kuchisankho chifukwa amene mufuna mulimbane naye ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mukuona kuti ndi chiopsezo chanu, kodi bwanji osamulola akaime? Ngati kuli kumugwesa mukamugwese kumeneko iye akavomereze kuti ndagwa. Tizapeza kuti zimene tikuyankhulazi ndi zoona, koma boma ndi boma, zipani ndi zipani kumapanga sponsor zigananga zimene zifuna kuononga dzikoli pa nkhani ya echibiru. Think kunati we are right. Siti kukhonzayi. Biru yo ndi yabwino koma yabwera nthawi yolakwika. Biru iyi mukanayibweretsa 2014 ndikukhulupirira kunati pomafika 2019 ichi akadazwa kuti biru iyi idapasa. Ndimafuna ndikuwuzeni izi. Taona mabiru amene timalowesa chifukwa chozimva mphamvu, chifukwa chozimva ndalama popeza mugwisa ntchito misonkho yathu. Ndiye timalowesa mabiru amene ndikupasa kukhala lamulo ndithu. Kumapeto kwake biru ija tikaonati ikutinyodola ife tomwe timafuna tiyibweze. Ndikupasaniso ni chisanzo. 50+1 ndi biru imene inabwera kufuna kuthana ndi Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020. Amakhoti athu titaphwanya constitution yathu, maloya athu, a Minister of Justice titaphwanya zimene zicha. Lero tikayang'ana 50+1 Malawi Congress Party akufunanso aipange reverse kuti tibwerere ku first past the post imene amayona kuti imapinja idakanikisa kulowa mboma. Nchimozimozi zimene zikuchitikazi. Ndikupasani chisanzo china. Mukabwerera mbuyo mupeza kuna kuti nziko muno Malawi Congress Party leader of opposition ali Lazarus Chakwera adasainira bill ya access to information. Lero the very same access to information Malawi Congress Party yakagula makina kuna kuti anthu fe pakale communication breakdown azisuzumira kuti amphepo lero ayankhula chani, amayankhulana ndi ndani, zimene ayankhulazo zili nkuthekera kotani tiwamange yetu okha. Mukuzimva kunati tikupeleweredwa boma tilowa liti anasainira access to information. Tikuziona kaya zimenezi. Ndiye ndikubwereranso mbuyo ndikunena kuti mu 2014 tidapangisa profesa kukhala otchuka pena paliponse chifukwa chani timampanga nkhanza poziwa zona tife china chilichonse tili ndi mashinari, tili ndi makhoti, tili ndi china chilichonse titha kummanga. Ayi Professor Peter Mutharika ali ndi green card. Ngati chinthu chimodzi chimene tidafuna kunati timpange hinda, koma Professor Peter Mutharika anadusabe. Zimene zisizitipasa ife phunziro. Mala modi zitipase phunziro tonati tidakanikana naye ku green card uyu, tinakanikana naye ku treason case uyu, tinakanikana naye ku zonsezija kufikira pano. Lero tikubweranso ndi echibiru. Anthu akubweretsa echibiru ndrama za nkhani zimene akutengazi ni ndrama zimene zikadakwanisa kuthandiza dziko la Malawi kupanga subsidize katundu wina anthu ndikumayenda kupita chisogolo. Nimati ndipemphe inu bambo atupere Austin Muluzi, ndipemphe inu Dr. Daliso Kabambi, ndipemphe inu bambo Enoch Kanzinge ni Chihana, ndipemphe inu Professor Arthur Peter Mutharika. Na kuti ngati kuli focus yaikulu imene amalawi akuyang'ana ndi zitukukoto mutuze malasting solution kuna kuti njala imene iyakonzedwa ziko muno kuyikonza mwadala ndikumana ngati andale azigawo chakudya chokwanira onse malo mwake kumagaira MCP muthana nayo bwanji not HB. That's nonsense. Zimene zonzopanda pake.
mavuto amene tili nawo ziko muno ndionena kuti kutukuka kwa tonse kuja zonena kuti we prosper together zija kulibeko. How are we going to prosper together inu mukalimbana ndi chipiru zaka za munthu? Takhala tikukambapo ife mukungobweresa shaini kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chake professor akatuluka kukutuluka likukubwera anthu ochuluka kwambiri zikupwetekanibe. Chifukwa chake mukutuluka kumatenga ndalama zosiyana-siyana ndi kumapasa mkunkha panyo akuba kumaona ngati akuthandizana. Amalawi anapanga chisankho olotita amayankhula zonyasisa ngati afuna professor akavotera professor. Olotita amayankhula zonyasisa kuti atupere ni mwana, atupere iyayi, atupere maudu. Koma ngati ine ndapanga chisankho ndikavotera atupere muuzi, voti yanga palibe anga isinthe ipita kwa atupere muuzi. Ngati anthu asankha kunati tikufuna chikangawa chomwechi, avoti ipita ku chikangawa chomwecho. Why? Amalawi adapanga kale chiganizo. Zimenezo zoti zidzidziwa. Zimenezo zizikhazikika m'mitu mwathu. Ndende mafuna ndikuuze noti ndi ambiri a opposition amene akuona kuti professor ndi chipinjo chawo chowalepheresa kulowa mboma. Koma mudziwe izi kunena kuti ena anu professor si chipinjo chanu, komano ena anu mungofuna kuonekerapo kuti muthane naye monga mmene munathana naye mu 2020 mucha. Lero tikupanga regret, lero tikulira chifukwa cha ziganizo zangati zimene zizi. Tikakuza ni choncho aya wamwanjawu wamwanjawu yanti zanu zimenezo. Koma ine ndikukuuzani pano tizayankhula chilungamo ndipo chilungamo chizati masula. Maganizo athu awawo mafuna kuthana tokha Amalawi tokha ndamene tidamphesa John Chilembwe. Masomphenya John Chilembwe asadati kuti apereke tanthauzo kukalanda futi osaziwa kuomba. Anthu akuphunzira kuguba futi sakuiziwa akukalanda futi ndikumathawa ndi futi. Zimene tikupanga ife Amalawi. Zimene tikupanga ife Amalawi. Njeka ya ku Times mufuna mulimbane ndi Biru. Ife pano chimene tikuyang'ana chonena kuti kodi sona ija imanena zoona zinthu zachitika period. Ndi ndani amene abwere kuzapitiza zitukuko zimenezo? Ndiye tikupempha atupere muuzi, tikupempha a professor, tikupempha Enoki Chihana, Dr. Daiso Kabambe, tapangani umodzi posayang'ana mkunkha panyofe kusiku kunati tikutukwanizana motani. Iniye chiganizo chimene muti mupange kumeneko ife tizavotatu mwamphamvu. Chifukwa chimene mfuna tithane nacho ndi uyuyu achoke. Lero akuononga mbiri ndalama za Amalawi amene iye achoke. Munthu akalephera amalimbana ndi kufotokozera chinthu. Ana madingoto atiuza, ayankho seunda atiuza, mafunso ngati mmamvetsera bwinobwino. Mwachitika masona ziko la Malawi lino. Ndi sona itiye imene namba kufotokozera parliament, ndikupita ku State House, ndikuchoka ku State House ndikupita ku Sanjika Palace, kuchoka amenepo ali kunzuzu, mwina so timva so ali kumangojiso, kukatanthauzira sona yokhayoka ichi. Zidamba zachitikapo. Mukazaona munthu akukamba kutenga nthawi yayitali kumakamba zimene wachita, ziwani kuti palibe chimene wachita. Chifukwa chimene wachitacho anthu timachiona tokha ni maso. And that is why pakana lero timathokozabe mzimu wa Bingu wa Mutharika. Kunati anapanga zinthu zolozeka ndi maso. Zimenezo ndi zimene tikufuna. Zimenezozo zimene tikufuna mziko muno. Mose ali Nyamata, Mulungu sadakozesere kukhala mtsogoleri. Zidatengera Mose atakula, Mose akuziva kuti ndi wachibwibwi ndi kumutengera Nyamata kunati akagwire naye ntchito kwa Igupto yopulumutsa ana Israeli. Ndiye tikamakamba pano za quality ya anthu amene tikunyasidwa nawo. Tikunyasidwa ndi anthu amene azozedwa ndi Mulungu, anthu amene asungidwa moyo ndi Mulungu. Cholinga chonati aone kunati kodi muunyinji muli zotani. Mukhale ndi mmawa opambana pamene mukulingalira za audio iyi, komanso pamene ena mukutukwana kuti sinena kuyankhuleni bwino. Tukwanani ndithu ndiye usogoleri umenewo, ndi activism imene tikuiziwa ife imeneyo. Koma wanzeru amve chimene mzimu anena. May God bless you and have a wonderful morning. Thank you.